Helo pawb, croeso i fideo arall ar y sianel. Heddiw, dwi'n mewn rhannu gyda chi fy mhrofiad bendigedig o dreulio 3 wythnos yn Nhwrci. Mae'r daith yma wedi fy synnu mewn cymaint o ffyrdd positif, ac allai i ddyn aros i dweud popeth wrthwch chi. Dechreuodd ein taith gyda 25 awr mewn tren nos, yn gadael o Romania ac yn mynd drwy Bwlgaria nes cyrraedd Istanbul. Roedd hwn ein profiad cyntaf mewn tren o'r fath ac ei bod chi'n her ac y costio bron i'n faint y hedfan, ond roedd yn werth chweil. Roedd y dirwedd yn hyfryd iawn, ond mae'n drwg gyda fi gwnes i unrhyw fideos o'r daith tren hon. Gadewch i ni siarad am Twrci te? Un o'r pethau cyntaf fy nharo pan gyrraedd o'n i Istanbul oedd yr amrywiaeth. Mae'r ddinas yn llawn midwyr ac wyt ti'n clywed llawer o ieithoedd gwahanol ar estreiddoedd, o Arabeg i Rwyseg. Yn ogystal mae'r mosgiau yn rhan o'r fyddyrefyn ddiddiol, ac wyt ti'n clywed y mosgiau yn gweithio yn y stryd trwy'r ddydd. Nawr, rhaid i mi sôn am fwyd Twrcaidd. Blasydd iawn. Fy mod i wedi rhoi gorau fwyd y ceg am gyfnod, ddechwelais i'r arferiad yma, ac allai ddim ddweud mod ein difaru. Un o'r rheiliadau gorau oedd pan aethon ni i fwyd gyda Joshua a'n ffrind Gamze, Twrcaeth sy'n bod fy myfyrwraig. Roedd hwn y pryd gorau fy mywyd. Yn ogystal mae'r melys ysfwyddydd Twrcaeth yn periglis o ddeniaddol. Ond nid yw popeth yn Istanbul yn berffaith. Mae tlodi yn weladwyr trwy'r ddinas. Gwelson ni lawer o blant yn gweithio ar ystriddoedd, a mamau gyda babanod yn chwilio yn fwyd mewn biliau. Mae'n hon yn reality caled yn atgoffa ni o sut mae'r anghydraddoldeb mor amlwg am hobman yn y byd. Nawr, gadewch i ni symud i rhywbeth asgyfnach, y cathod. Mae Istanbul yn enwog yn eich cathod, ac mae'n hwn yn ddangos ar hyd y lle. Mae'n hwn mor gyfeillgar fel mae'n teimlo fel ei bod hwn rhan o drefn ddiddiol y ddinas. Wyt ti'n gallu dychmygu gweld cath mewn canolfan siopa neu hyd yn oed mewn y mosg? Wel, yn Istanbul mae'n hyn yn normal. Ar ôl chwilio Istanbul, aethon ni Capadocia, a pha le hudolus. Wedi hadnabod am ei balwnau awyr poeth a'i dirweddau creigiog unigryw. Mae Capadocia yn un o'r cyrchfannau mwyaf cyfarethol yn Nhwrci. Yn ogystal, roedd rhywbeth arbennig iawn arall yn digwydd yma. Wnes i'n gynnig priodas i Joshua, a wrth gwrs, diweddodd ie. Felly, dyna oedd ein taith drwy Dwrci, taith llawn syniadau anhygoel ac eiliadau byth cofiadwy. Os wnaethoch chi fwynhau'r fideo yma, rowch y hoff ac anfon eich ffrindiau. Ac hoffiwch ddysgrifio i'r sianel i beidio â choel antiwriaethau nesaf. Hwyl am tro!